Тіянлы талун миян студияын шылада-драма театрысь артист, Коми Республикаса заслуженнӧй да народнӧй артист Алёна Сметанина. Бур лун. Видза оланныд. Рад тэнӧ аддзыны миян студияын, Алёна. Век мича да век том, тайӧ, конечно, зэв бур качество, и зэв шойчча паныдасьысь. Аттьӧ. Вот. Но ме мый кӧсъя сёрнитны. Вот интернетын ёна кывсис, сы вӧсна мый, дерт, кывсяс, тэ кӧ мунан Чечняӧ, да. Кывсис, мый тіян театр ветліс Чечняӧ, мый могӧн. Но збыль, миян театр ветліс Чечняӧ, да эз нин медводдзаысь, ми нин ветлім 19-ӧд воын. А туйыс талялӧма нин вӧлі, да? Миян нин вӧлі талялӧма, тайӧ эз нин вӧв миян премьера. Первойсяс ми ветлім 19-ӧд воын, сэки вӧліс медводдза фестиваль «Федерация», национальнӧй театръяслӧн фестиваль. И миянӧс 200-ысь унджык театрсьыд вӧліны бӧрйӧмаӧсь миян театр. Сэки ми петкӧдлім «Биармия». Вӧлі на тип конкурс сяма, да? Сэн вӧлі конкурс, да, да. А ӧні ветлім «Шуйгунӧн». Мӧдысь нин ми сэтчӧ сюрӧдчим. Колян во пандемия серти ӧд эгӧ мунӧй. А колян во должен был? Тоже корлісны колян во миянӧс. Ми сэн, да, миян нин и веськӧн, колян во кӧ мунім, таво веськӧ нин, гашкӧ, коймӧд. Но тэ окотапырысь мунан Чечняӧ. Вот ӧд оз быдӧн мун сэтчӧ даже ӧтчыдысь. Тӧданныд, первойысяд быттьӧкӧ нӧ вӧлі кутшӧмкӧ неыджыд мыйкӧ дискомфорт ли мый ли кӧ нӧ, полӧм, да. Ну, конечно. Он ведь тӧд, всё равно кутшӧмкӧ, наверное, отношениеыс Чечня дорад, кыдз шуны. Воан он бӧр. Вот. Год тӧдас, мый сэтӧн налӧн. Да. Но поездас нин мунігӧн миянлы йӧзыд, код бӧканым пукалісны, шуисны: «Эн пӧ полӧй, безопасность туристов и гостей в Чечне превыше всего». Так что ми рытъяснад вӧлі гуляйтам. Ми поездӧн мунім. Колян разас поездӧн, и ӧні бара жӧ поездӧн ветлім. И збыльысь ветлалім рытъяснас, и юасян йӧзыдлысь, кытчӧ колӧ мунны, гӧгӧр ставсӧ тэныд петкӧдлӧны, ставыс нюмбанаӧсь. Рочӧн сёрнитӧны, да? А сёрнитӧны, ме даже казялі, мый рочнад мукӧдыд сэтшӧм бура сёрнитӧныс, мый весиг некутшӧм акцент оз тыдав. Оз кыв, мукӧдыдлӧн ёна бур. А оз юасьны, кодъяс ті? Юасьӧны, дерт. Да. Мый нӧ ми абу сідз пасьтасьӧмаӧсь, гачӧн ли. Сэсся нывбабаясыд сэн оз ветлыны ёна гачнад. Сэсся... А, сэн традиция ветлӧдлыны мусульманскӧй паськӧмӧн. Да, кузь платье ли юбка ли, чышьянъясӧн, да. Чышьян, кодкӧ чышьян, а кодкӧ вообще ёна вевттьысьӧмаӧсь нывбабаясыдлӧн. А ті восьса юрӧн ветлӧдлан? Ми восьса юрӧн ветлім, да. И некод нинӧм оз шу? А мый нӧ, миянкӧд чолӧмасьӧны ставыс, аддзӧны жӧ, мый ми кыдзкӧ воӧм йӧз да, ещӧ на вылысаным тані участник фестиваля, сразу миянлы сетісны, мало ли, медлӧн бурджыка, наверно, ещӧ миян дорӧ ставӧн относитчисны. И вот, и ставӧн сэсся юасьӧны, ӧнія локтігас рынок вылӧ пырим да, шуӧны: «А кытысь ті, а мый тайӧ тіян, кутшӧм тані тіян ӧшалӧм?» Мися, тіян тані мунӧ фестиваль, лоас миян спектакль, 6 час рытын аски волӧй миян «Шуйгун» вылад. Сэсся кор первойысяд петі да чолӧмасьӧ налӧн кылӧн «Ассалам алейкум» да, сэсся юася, кодкӧ рынок вылысь локтіс, эз да, кыпӧдісны ки. Весиг вӧлі ёна нимкодь меным, мися, но кодкӧ рекламаыд менам инмӧма кытчӧкӧ. И ёна вӧліс бур, мый налӧн фестивальыд дзик дон босьттӧг зрительыдлы. Локтӧны бесплатно, видзӧдны. Кутшӧм озыр, на мый да, озыр, на озырӧсь али на просто сэтшӧм, йӧзсӧ сибадӧны культура дорас? Ой, мен кажитчӧ, мый и сійӧ, и тайӧ, наверно. Потому что и сибӧдӧны культура дорӧ йӧзтӧ ёнджыка, и велӧдӧны театръяс дорӧ, налӧн 20 вонад ёна ставыс киссьӧма, и культураыд, и театръясыд, но велавтӧмӧсь быттьӧкӧ нӧ прӧстджык йӧзыд. И ӧні найӧс нёжвӧлян та дорӧ велӧдӧныс. Театръяс строитчӧны, да, и... Да, выль театръяс. Ми вӧлім сэтӧн, кык театрын ми ворсім асьным. И ӧтик театрын ми вӧлім открытие вылас, ворсісны асланыс чеченскӧй национальнӧй театр, ворсис Шекспирӧс асланыс кыв вылын, кӧнкӧ асланыс кывныс, кӧнкӧ роч кыв вылын. И видзӧдім налысь тоже мӧд театрын нин. Ми вӧлім куим театрын, и куимнан театрыслӧн зэв бур стрӧйба. Куим театр. куим, но вот кӧн ми вӧлім. Эг на вӧлӧй филармонияыныс, а филармонияыныслӧн вообще зданиеыс топ кутшӧмкӧ дворец. Мичаысь мича. Сэн жӧ налӧн и шуисны филармонияыс, кӧн зданиеыс, сэн жӧ налӧн ещӧ на Министерство культурыныс. Дзик центрас. Ага. Грозный. Кутшӧм интереснӧ, да? Вӧлі ещӧ кытчӧкӧ петалӧм, да? Ті Грознӧйас вӧлін, да? И ми вӧлім Грознӧйын, да. Колян разас ме удиті ветлыны ещӧ Шали кар и Аргун. Кывлі, да. Сэні, да. А ӧнія ветлігас ме кайлі гӧраяс вылӧ, удиті вот бӧръя луннад, сэні налӧн эм башняяс, быттьӧкӧ нӧсь, кыдз сійӧ шусьӧ, сторожевые, сторожевые башня. Сторожевые башняяс, кодъяслӧн ёна уна нэм сайын нин стрӧитлӧмаӧсь, и ӧні сійӧ реставрируйтӧмаӧсь. Вот. И сійӧ кыдз бы налӧн туристическӧй объект, да. Вот. И сэтчӧ удиті ветлыны котӧрӧн, котӧрӧн, но мен кажитчӧ путешествуйтны да кадсӧ аддзи. А интереснӧ, вот сэтчӧ, эг на заводиті юасьны, кыдзи гастрольясӧн мунісны, а просто вот интереснӧ ветлӧдлынысӧ да, эм мый видзӧдлынысӧ? Чечняад? Да. Но, дерт, эм видзӧднысӧ мый. Ми на ёна уналаӧ эг вӧлӧй, сэн на ещӧ кутшӧмкӧ налӧн эм мича тыяс, кӧнкӧ природнӧй озырлунныд эм. И ме думайта, культурнӧй тоже кутшӧмкӧ и памятникъясныс, мый вот, гашкӧ, колисны война бӧрад, а гашкӧ, мыйкӧ ещӧ на и реставрируйтӧны. Эм мый видзӧдны. Ага. Вот, и культура дорад ёна бура относитчӧны, гӧгӧр гижӧма сійӧ: «Без культуры нет нации», Кадыровлӧн кывъясыд. О, прямо цитируйтӧны, да? Цитируйтӧ, оз и цитируйтны, а быдлаын плакатъясӧн ӧшалӧны. Налӧн сійӧ. Кадыровлӧн сёрниыс. Кадыровлӧн сёрниыс, кывъясыс. Ага. И мый ещӧ меным шензьӧдіс, налӧн сиктъясаныс, налӧн аулъяс, да, эмӧсь зэв бур дом культурыяс. Стрӧитӧмаӧсь, зэв ыджыд татшӧм букваяс. Выльяс. Выль, дзик выль. Не ыджыд аул, но ыджыд дом культуры стрӧитӧма. И сэн гижӧма жӧ. Зэв ыджыд букваясӧн, зэв ыджыд татшӧмӧн. Рочӧн. Дом культуры рочӧн. Да, рочӧн. Ме аддзылі рочӧн, но ме муні мӧдйӧ машинаӧн и удиті сійӧс токо аддзывны, рочӧн вӧлі гижӧма. Да. А сэтчӧ рочьяс пантасьлӧны оз сійӧ жӧ Грознӧйас? Мен кажитчӧ, налӧн унджыкыс сэні зэв бура рочнас сёрнитӧны. Сёрнитӧны рочьяс абу чужӧм вылӧ? А чужӧм вылад эмӧсь жӧ рочьяс, да? Эмӧсь, да. Олӧны жӧ. Эмӧсь, олӧны, и кодкӧяс бӧр пӧ локтісны, код водзтӧ овлӧмаӧсь. Эмӧсь рочыд, но абу, конечно, мында. Кадыров эз волы тіян премьера вылӧ? Эз, вот, эз волы. А йӧзыс волісны? Йӧзыд волісны, вӧліны чеченецъяс местнӧйыд, и волісны асланым коллегаяс мӧд театръясысь. А, на, там ӧні тэ видзӧдін. Да, и волісны коллегаяс та Лермонтовскӧй театрысь тоже вӧлісны миян спектакль вылын. Вот висьтав, «Шуйгун», ну, тайӧ, дерт, интереснӧй пьеса. Ме зэв ӧти окотапырысь сійӧс видзӧді, и гӧгӧрвоа, мый тайӧ, да, почти номер один, кыдз шуасны, тіян списокын сійӧ «Шуйгуныс». Вот. И гӧгӧрвоасны йӧзыс, публикаыс, тіян коллегаяс, вот сійӧ спектакльсӧ. А мый нӧ сэтӧн не гӧгӧрвонысӧ, мен кажитчӧ, сійӧ любӧй. Но кыдзи, да, но сійӧ идеясӧ, кыдзи ті спектакльсӧ, сійӧ всё равно колӧ переработайтны, да, кутшӧмкӧ. Но гӧгӧрвоисны, ёна вӧлі кажитчӧма, волісны сэсся бӧрынас миян дорӧ, спектакль бӧрас кайлісны, миянкӧд фотографируйтчисны, аттьӧалан кывъяс шуисны, ёна пӧ кажитчис. Сійӧ колӧ и образъяссӧ лӧсьӧдны, да, вот сійӧ жӧ. Ну, став та персонажъяссӧ. Но, дерт, сійӧ жӧ миян удж, актёръяслӧн. Ага. Ӧткодь вӧлі выступайтны мый тані, мый Чечняын? Но тӧданныд, первойсяс быттьӧкӧ нӧсь, ме жӧ медводдзаӧн сэтчӧ пета зрительнӧй залад да думайта, колӧ обязательно меным чолӧмасьны налӧн кылӧн, медлӧн быттьӧкӧ нӧсь расположитны местнӧйтӧ особенно. А шуан кӧ бара бурдуш? Ой, ме петі да шуи: «Ассалам алейкум», и меным вочаалӧдісны йӧзыд прямо гора. Да. И сэсся и меным кокньыджык нин лоис накӧд сёрнитнысӧ. А, тэ сэсся коми вылӧ? Сэсся комиӧн здоровайтчи накӧд, чолӧмаси. Ага. Шуи, мый ме тіянкӧд ӧні здоровайтчи аслам кылӧн, комиӧн. А сэсся и ньӧжвылӧн вуджи роч вылӧ, мед менӧ гӧгӧрвоасны водзӧ. Ага. Ме жӧ рочӧн сёрнита сэсся. Кӧн оз гӧгӧрво. Но мед гӧгӧрвоасны, да. О, дерт. А переводыс эм, кор ті комиӧн ворсанныд? Да, переводыд эм, синхроннӧй переводыд эм. Миян пыр быдлаын овлӧ. И примитісны бура шуигӧнсӧ? Да, зэв бура примитісны. Первойысь быттьӧкӧ нӧ неуна ланьтӧмӧн местнӧйыд, а сэсся и ыззисны тшӧтш. Да? Да. Гашкӧ, миян на дорӧ локтіс энергияыс, лои сэтшӧм взаимообмен. А артистъяс, интереснӧ, вот кодъяс, но, эз на вӧвлыны, да, мӧд публика. Найӧ полыштӧны оз петнысӧ мӧд публика дорӧ? Миян артистъяс? Да, да, или налы веськодь? Мен кажитчӧ, всё равно веськодь йӧзыдлы. Менӧ, ми ӧд образын. Да, конечно, да, да, мен кажитчӧ, кӧть код дорӧ, а тані на тем более тэнӧ некод оз тӧд. Ещӧ на кокни. Да, аски муна, ещӧ кӧть мый, да. Аски муна, менӧ вунӧдасны, но. Ага. Но вот видзӧдлы. Этшан кадыс коля, ме кӧсъя сёрнитны сы йылысь, мый тіян премьераяс локтӧны, да, театрын? Да, миян ӧні регыд лоас кык премьера. Да, тикыс, октябрь мӧдӧд лунын лоӧ «Дзор кутш». «Дзор кутш», ага. Ага, сійӧ мелодрама, кӧні ворсӧны миян народнӧй артистъяс Лена Чувьюрова да Андрей Епанешников, мед главнӧй рольястӧ. Ёна пӧ сьӧлӧм вӧрзьӧдан. Вӧрзьӧдана, да. Вот. А мӧдыс лоас «Мойд», Николай Щукинлӧн миян. Сёрӧнджык. Сёрӧнджык. Сійӧ лоас миян октябрь 17-ӧд лунын. Сійӧ лоӧ выль постановка, сценарийыд важыд. А нимыс? «Зарни сюра кӧр». «Зарни сюра кӧр». Да. «Зарни сюра кӧр. Мойд». Сійӧ уже челядьлы. И сійӧ важсьыс кутас торъявны сійӧн, мый? Сійӧ важсьыс кутас торъявны сценографияӧн, костюмъяс выль, шыладыд выль. Музыкаыс выль. Музыкаыд выль, да. И выль, дерт, постановка, выль режиссёрскӧй видзӧдлас. Ну, ставыс выль. Ставыс выль. Да. Сюжет кындзи. Сюжет кындзи, да. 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 Ну, сійӧ позьӧ шуны, да, збыльысь выль, зэв выль, кыдз шуасны, выльсяньыс выль, да. Выльсяньыс выль. Вот, и тэ сэні ворсан, да, премьераыс. Ме, дерт, ворса сэні. А кӧні ме ог ворс? Да, ворса сэні важ рольӧс жӧ и коркӧ ворслі сійӧс, «Тундра нывтӧ». Ми сэн ворсім коркӧ уна во сайын нин. И ӧні бара жӧ сійӧ ворсіс Лена Чувьюрова, сэсся кор сійӧ вӧлі декретын, ворсі ме, а ӧні кыдз бы меным бара сійӧ вуджис. Вичмис. Вичмис, но. Да. Бур. Ветлам и видзӧдам. Волӧй да видзӧдӧй. Да, мый тіян артмис. Да. Выльсӧ век интереснӧ видзӧдны. Аттьӧ, Алёна, мый волін миян студияӧ. Волін кӧ, век нин эм, миян просто оз волыны йӧз. Налы эм мый висьтавнысӧ. И вот бур, мый тіян эм мый висьтавны. Сідзкӧ, олӧмыс мунӧ водзӧ. Да. Аттьӧ. Бур вылӧ. Да. Тіянлы. Аттьӧ. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі республикаса народнӧй да заслуженнӧй артист Алёна Сметанина. Став бурсӧ.